En este video conocerás el proceso para generar efectos de sonido con Audacity. Lo que voy a hacer es voy a grabar este encendedor, voy a grabar el sonido. Entonces empiezo con, voy a monitorizar. Ok, ahí tengo el audio. Voy a empezar a grabar. Detengo la grabación. Voy a empezar a quitar algunas partes del audio que no necesito. Y de este lado lo mismo. Ahora escucho el audio. Bien. Voy a guardar este proyecto. En la descripción del video van a estar la dirección o el enlace donde pueden encontrar el archivo. Entonces guardar el proyecto, aceptar. Vamos a poner desde el escritorio en este equipo en C usuarios. Ok, aquí entonces voy a ponerle como gatillo. Lo guardo. Bien. De una vez voy a exportarlo. Ahí está en la ruta. Listo, está guardado ahí. Voy a aceptar. Bien, entonces, ¿cómo se oye? Voy a empezar a modificarlo. Voy a quitar aquí probablemente algunas cosas todavía más. Vamos a escucharlo. Ok, aquí vamos a parar esto. Listo, ahí está repetido el audio. Lo que voy a hacer es, lo voy a seleccionar en efectos, en tono y tiempo, le voy a cambiar. Ok, primero la interfaz está en español. Las preferencias en inglés. Aceptar. Bien, ahora entonces el efecto, pitch and tempo, change speed. Ok, necesito seleccionar el audio. Efecto, change speed. Vamos a probar. Ahí está en el previo. Ok, aquí hice un cambio. Se supone que debe estar en 0. Como empecé a mover, ponerle menos 69, previo. Bien, se oye bastante bien el audio. Lo voy a aplicar. Voy a hacer una pequeña modificación, más que suene como gatillo. Esta parte se la voy a quitar. Ok, y ahora probablemente sería bueno quitar esta zona. A ver ahora.
Probablemente un poquito más. Vamos a acercarnos ahí. Bien. Entonces ya logré el primer efecto, entonces lo voy a salvar. Exportar más bien como WAV. Bien, entonces vamos a ponerle gatillo editado. Gatillo editado. Listo, salvamos este primer archivo. Vamos a dejarlo esto así, después podremos agregarle la información. Ok. Bien, entonces última vez que escuchamos esto. Bien. Ok, ahora pues voy a cerrar este. Voy a generar uno nuevo. Listo. Entonces este archivo nuevo vamos a grabar. Ahora voy a utilizar este elemento, que es una matraca. Bien, voy a empezar a monitorizar. Bien, entonces empezamos con la grabación. Vamos a quitar parte del audio y quitamos esta parte. Vamos a escucharlo. Bien. Vamos a hacer la modificación. Bueno, primero vamos a guardarlo. Save project as. Listo, entonces este va a ser matraca. Vamos a hacer lo mismo, vamos a seleccionarlo todo. Vamos a cambiarle el efecto, el change speed. Vamos a probar hacia arriba qué pasa. Bien, me agradó cómo quedó en este caso el sonido. ¿Qué pasa si lo bajamos? Podremos sacar entonces de este archivo dos tipos de sonido. Ese es uno. Y podemos sacar otro más lento. Bien, entonces vamos a salvar primero el de este lado. Demasiado rápido. Ok, entonces le damos a aplicar. Bien, entonces vamos a exportarlo. Matraca editado. Ok. Vamos a volverlo a escuchar y vamos a hacer el otro archivo. Bien, efectos. Change speed. Vamos a mandar hacia el otro lado. Probablemente si lo bajamos un poquito más, queda bien. Ok, le vamos a aplicar. File,
Le vamos a exportar. Vamos a poner el matraca editado 02. Salvamos. Ok. Bien. Y con esto empezamos la parte de la serie de videos para generar efectos de sonido con Audacity. Nos vemos. Bye.